Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Usapho lomqhubi weteksi ekhwetywa ngokusebenzisa i-intanethi nodutyulwe waze watshiselwa emotweni eMaponya Mall eSoweto phezolo luthi kuza kuba nzima ebomini kuba lo mqhubi nguye obelondla. Kusweleke amabanjwa amathandathu kunye nepolisa ngethuba isithuthi bebekhwele kuso singqubana nesigadla kwindlela u-R101 phakathi kweMukupane neMrhupong eLimpopo. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Usapho lomqhubi weteksi ezikhwetywa ngokusebenzisa i-intanethi e-hailing ngolwasemzini odutyulwe wabulawa waze watshiselwa emotweni kudederhu lwevenkile iMaponya Mall ePimville eSoweto phezolo luthi luphila ngoloyiko. Olu sapho luthi kuza kuba nzima ebomini kuba lo mqhubi nguye obelondla. Ngethuba lesi siganeko phezolo omnye umqhubi wenye imoto ekhwetywa nge-intanethi udutyulwe wonzakala ehamba nomkhweli baze baleqiswa esibhedlele. Isakhiwo sodederhu lwevenkile eMaponya Mall ePimville eSoweto eRhawutini sivalwe namhlanje ngethuba uluntu lubhenqe itshoba luqhankqalazela into oluthi sisatyityi sempalologazi esibangelwa ngumntu onoteksi abanqoloba abaqhubi bezithuthi ze-e-hailing. Abahlali batyhola basemagunyeni eMaponya Mall ngokuyithatha kancinci ukhuseleko ngelithi besekudala zikhona iimpawu zokuba kungaphakanyiswa izikrweqe bona abahlali bachatshazelwe ligazi. Amateksi yasizwe ubuhlungu thina le moto eziprivate zisinceda kakhulu nje semasontweni imvula zina sincedwa yizo bantwana bethu abanayimoto siphila ngazo noma unemoto ejardini yatshontsha lena ize ingcono iyakhona ukanti lukhala lithuthuzele kusapho lomqhubi odutyulwe wabulawa yantunyakwa ngomlilo imoto ebeyiqhuba isidumbu sakhe satshe lapho. Aba basezinyembezini bathi lo mqhubi binguye ubelondla ngoku indlala iza kuba bomvu kuba kungasekho mntu uza kugxotha ikati eziko. Ukanti kutshiswe isithuthi esoluhlobo lweCandam kumgama ngekude kuyapha eMaponya Mall kwinto amapolisa umasipala waseRhawutini arhalela ukuba sisenzo sokubuyisa izitya ngesiganeko saphezolo. Kwisiganeko sanamhlanje akubikwanga kulimala okanye umntu oswelekileyo. Kanti ke kulindeleke ukuba abahlali basePimville badyushe dekuse ngomlindelo bekhalimela ezenzo zobudladlungeni. Ukuza kwethu emoyeni ngale ntlwa bekusanyakazela amapolisa omasipala ombhaxo waseRhawutini eMaponya Mall eqwa impazamo elindele unongekihli. Kusweleke amabanjwa amathandathu kunye nepolisa ngethuba isithuthi bebekhwele kuso singqubana nesigadla kwindlela u-R101 phakathi kweMukupane neMrhupong eLimpopo. Eli polisa belithutha amabanjwa ali-11 siwa kwinkundla kaMantye eMrhupong ngethuba lizama ukugqitha ilori laze langqubana nayo phambi kokuba ibhukuqe. Amanye amabanjwa amahlanu asiwe esibhedlele ukuze afumane unyango. Ingxelo zokuqala zophando ngale ngozi esube imiphefumlo emithandathu yamabanjwa kunye nepolisa sendalazisa ukuba ipolisa nebeliqhuba iveni belizama ukugqitha isigadla kwaze ke kwabakho ungquzulwano. Umqhubi wesigadla uphume engumqabaqaba. Abakwantsasana bathe uphando lusaqhuba ukuqinisekisisa ngonobangela wesi sithwakumbe. I'm also told that the truck was about to make a turn in this very intersection as our police were also moving through this very same direction. Then they collided in the process. But let me say that investigations are currently underway. We have summoned all role players. Iintsapho zamaxhoba zithe ngqe ukuya kwindawo yexhwayelo kuba ezinye beziyokunika inkxaso kubantwana bazo enkundleni ukwenziwa kwesi sibhengezo sale ngozi. The family are devastated. There's nothing much that they're saying except to say to them is traumatizing because this for them, for their family, is the second incident. Iye yavalwa ke indlela eyure eziliqela baze abaqhubi bakhonjiswa kuhola wendlela u-N1. Kusenjalo ke iziphathamandla zithe uphando luza kunika nengqwalasela ekubeni eligosa beluhambiswa lodwa kusini na amabanjwa ali-11. Ulahlekile umqhubi wenqwelomoya kulwandle i-Indian Ocean eThekwini emva kokuphulukana nolawulo lwayo. Oku kwenzeke emva kwemini kufutshane nolwandle lwase-Sun Coast eThekwini. Ividiyo ebithe ndi kumakhasi ezonxibelelwano ibonisa le nqwelomoya isenza umboniso wasemoyeni ngaphambi kokuba iyokugaxeleka elwandle.
Ushicilelo lwevidiyo belutyhutyha kumakhasi ezonxibelelwano lubonisa inqwelontaka ibhabha emoyeni isenze edume ngazo phambi kokuba yogaxeleke elwandle. Esi siganeko senzeka kanye xa bekuqukunjelwa inkqubo entsuku ntathu yezophapho eThekwini kwaye akukacaci ukuba umqhubi wale nqwelontaka ngumfundi kusini na. It's been a long process. The team has been working hard. I mean, there's been at least 5, 6, 7 boats in the water. You know, you've seen multiple videos of debris being brought back to the shore. However, they weren't successful in finding the wreckage and or the pilot. At this stage, as you said, we were apparently going to go into the evening, but obviously it's not safe to do so. You can see how dark it is here, and we will be resuming tomorrow morning, I believe. Amagosa ezohlangulwa phezulu kweli asakhangela kwaye nophando lusaqhuba kwiindaba ze-SABC. Ntingulisa Dumezweni. Inkokheli yezemveli kwiphondo laseMpumalanga ityholwa ngokohlutha nokuthengisa umhlaba wabahlali baseDundonald kuquka abaseGlenmore. Abahlali batyhola ngelithi le nkokheli isebenzisa isikhundla sayo ukunyanzelisa ukwesuswa kwabo kumhlaba wabo nokuye kukhokelele kwimpixano ehamba neendleko zezomthetho. Usapho lwakwamagagula lukwidaba elibi ngomhlaba elityholwa ukuba uNkosi uVusinhlapho uye wawuthengisa lo mhlaba sele umisakhiwo sododirhu lwevenkile. The place that the Chuk he built his house is my father's plot. He took that place and we have a title deed for that place, and the chief also, he said he got the title deed also for the same place. Abanye abahlali batyhola ngelithi banyanzeliswa ukuba baphume baphele kumhlaba wokhokho babo. We are forcefully removed by the foreign administrator. Is not a chief of this vicinity. You have gone to Cocta. The Cocta turned the blind eye on us. Urhulumente wephondo uthi ukusondelelana kwemihlaba yenkokheli ngenkokheli zemveli kuko ukubangela lemingeni kwaye bathembisa ngokungenelela. As the area grows, they begin to encroach to another chief's area, and that's what we are entertaining. However, Chief Nhlapo took the matter to court, arguing that Chief Sandleni is encroaching to his land. The matter is still in court. uNkosi Nhlapho akafumanekanga ukuba aziphendulele kulomba kodwa urhulumente wephondo uthembise ngokuzimisa zonke intshukumo zokugxotha abantu kumhlaba wabo. Sinamkele kwakhona sibulise kwabasanda kungena. Kule nyanga yamanina siqaqambisa igalelo labasetyhini abaza notshintsho nangayiphi na indlela. Kokuhlanje sidlana indlebe nenzalelwane yaseKhobonqaba itolike eligosa eliphezulu kwinkundla ephakamileyo ePitoli uNkosazana ulungiswa ngaphi. Masibulise Mamzangu sikwamkele. Okokuqala sibulela ngegalo lakho ekuphuhliseni ulwimi lwesiXhosa. Singabalula nje igama loNodolazana othe walisebenzisa ukutolika into yaziwa ngokuba zi-emoji nesele silisebenzisa nathi ke ngoku. Ingaba walicinga njani eligama? Ndicinga uba le nto ikukuthanda ulwimi ibangela into okokubana xa ndisenza umsebenzi wam ndiba nomfanekiso ngqondweni wento ethethwayo. Ndithi xa ndiwajonga la magama uba ndiyakwazi ukuzenzela umfanekiso ngqondweni, yeyona nto endiyithemba into bizawunamathela kulo ndimtolikelayo. Igama likaNodolazana ke ndithi xa ndijonga emoji le ndafika incinane kuzawunyanzeka ukuba ndiyinciphise njengokuba iyinto enciphileyo ndathi ifanele uba ibe inguNodolazana, ibe yinto entle. Kumaqonga onxibelelwano sowunikwe itayitile yokuba uyitolike esizwe. Yintoni ekwayakukhwebela kulo msebenzi? Ndizawuthi ndangena nje kuba ndisithi ndizoyizama le nto. Ndizayibona uba ingaba izawundiphatha kakuhle okanye ndiza kuyithanda okanye andizukuyithanda. Kwasuka kwenzeka ke ndasuka ndayithanda. Ndaphelela ndizibona into yoba iyandinika nami ithuba lokuzazi uba ndingubani ngoba kaloku kuthiwa lulwimi lukamama, mother tongue ngolwasemzini. Into ke nomama phakathi iyakunika noko i-ID ethile uzazi uba ungubani. Into enqabileyo kwabasetyhini ukuthatha umsebenzi wokutolika ungabakhuthaza uthini?
Ndifuna ukuthi ke kumanina kuba thina siyiphiwe lento yokwazi ukutolika imvakalelo yomntu, utolike indlela aye waziphatha ngayo, utolike indlela athetha ngayo, nendlela anxiba ngayo, nendlela enza ngayo. Siyiphiwe thina lento ngoba siye sityhilelwe into engapha kwale uyibonayo. Ndiyacela kakhulu kumanina masingeneni ngoba ngelinye ixesha idinga umuntu ongumama lento uzokwazi ukuncedisana naye lo, hayi ngokuthetha into ongayaziyo kodwa ngokwazi ukuyiva kwi-senses zonke zomzimba, ngokwasengqondweni, ngokwasemoyeni nangokwasemzimbeni, ukwazi nokumfunda uba uthi ngoku wonwabile, ngoku uyacaphuka, ngoku uva kabuhlungu, ngoku uva kamnandi. Siyiphiwe ke thina singamanina loo nto. Ngokuqinisekileyo ukuzibona kule ndawo kuyo kukuzalisekisa kwamaphupha, ungathini nje kulutsha nakumanina angamaqina amaphupha angekafezeki? Ndinentetha ke endinayo, sasaze ndihamba nayo ngoku. Ntetha leyo ethi iphupha alifi umnikazi esaphila. Awukwazi ke uthi ndina 70 ndisayaphi, ingxaki yami endinayo into yokokuba usaphila. Xa ungazofuna ukulileqa liphupha lakho ngoku usaphila, lizawuleqwa ngubani xa ungasekho? Ngoko ke masizameni ukuwaleqa ngoba sinako. Nam ibiliphupha eli libangele into okokubana namhlanje ndibe ndime kule ndawo, ngoba ndaba nephupha ndathi ndibawela uba ngusomlomo. Nokokuba ndingusomlomo kabani okanye kwinkampani ethini okanye kwindawo ethile, kodwa kwenzeka ndanikwa ithuba lento okokubana ndibe ngutoliki, ibiliphupha. Ndiphi namhlanje ndiyayingqina ngokwenene into okokuba iphupha alifi umnikazi esaphila. Sibamba ngazibini. Ndiyabulela. Lo ke besithetha naye yitoliki eligosa eliphezulu kwinkundla ephakamileyo ePitoli, ulungiswa ngaphi? Usekela mphathiswa welu Paul Mashatile uthi umyinge ka-30% werhafu yentlawulo ephakanyiswe iMelika kwiimveliso ezithile zorhwebo izakuba neziphumo kwicandelo lezezithuthi ngokubanzi. Mashatile ubethetha kumhla wokugqibela womsitho obubandakanya abasemagunyeni ekuvelisweni kwezezithuthi eGqeberha eMpuma Koloni. Lo msitho weentsuku ezimbini ubanjwa ngexa icandelo lezezithuthi lijamelene nemingeni yoqoqosho entyontyelwa ngumyinga wama-30% werhafu yentlawulo kurhwebelwano neMelika. Kambe ke iinkampani kweli candelo sele ziwuva umqobo nanjengoko ezinye sezibhenela ekunqamleni amanye amathuba engqesho ukukhawulelana neendleko. Kodwa usekela mphathiswa weli uPaul Mashatile uthi unethemba lokuba urhulumente uza kufikelela kwisivumelwano esingachani icala neMelika ngesi siphakamiso sakutshanje. This will put pressure on production planning, employment decisions, and of course, investment choices. Njalo irhafu yentlawulo iza kuqhoqa namaqabane orhwebo angaphaya kwe-130 angatyesha ekwamkeleni iimveliso eziphuma kweli. Oku akuxhalabisi kuqoqosho nje, koko kubeka emngciphekweni imo yentlalo yoluntu. Economic times, as you have said, the geopolitical dynamics are really hitting hard on us. The global economies of scale are not really favorable. Iinkampani zemveliso zezithuthi zithi lo msitho weNACAM ube liqonga elingundoqo ukushukuxa imibono yokumelana noqoqosho olunamajingiqhi ukutshanje. For me is I think the right decision makers are actually all here in one place, and I think this is really unusual. We've had previous NACAM events, but this definitely tops the list. Ukanti ke umphathiswa uphuhliso lwamashishini asakhulayo kweli uStella Ndabeni uthe ukukhulisa umthamo wasekuhlaleni nokuqaqambisa umgangatho okuveliswa kokutsha ngamanyathelo aza kuba negalelo ekutheni xhaxhe amanqanaba ecandelo lezezithuthi. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uthi izithuthi ezingxamisekileyo zokuthutha amanzi kufuneka zingeniswe ngomasipala ekuhlaleni ukuze kuthintwe izikrelemnqa zokukhuthuza ukuthuthwa kwamanzi. Uthi ezi zikrelemnqa zonakalisa ngabomiseko ezingundoqo zamanzi ukuze bafumane ithenda ngokwabo. Majodina bethetha oku kwingqungquthela yotyalo-mali lwamanzi eAfrika nebibanjelwe eKapa. Usuku lwesibini lwale nkomfa luye laqwalasela indlela yokutsala inkxaso-mali kubatyali-mali abaphantse bafikelela ku200.
The summit has attracted close to 200 investors, about 194. They are here from all over the continent and from all over the world. And from what we're hearing from the countries, they're excited. Kuqikelelwa kuba uMzantsi Afrika usilela ngento engaphaya kwe-2 trillion zerandi ukuze kuphuculwe iziseko ezingundoqo zamanzi. We know that the fiscus is constrained currently. Government does not have money. Hence, we have got this summit where we need to attract investors. Kusenjalo uMajodina uthi abantu abonakalisa iziseko ezingundoqo zamanzi bancatsha umbuso kwaye mabachuchiswe. So whoever is doing criminal activities because they want to force municipalities to apply or to give them tenders on water tankering, we are condemning that. Udlulisa esithi mayibe ngomasipala abahambisa amatanki amanzi xa kungekho manzi ekuhlaleni, hayi inkampani zabucala. The water tankering must be insourced. That's what we have been saying to municipality. And those who are giving water through the water tankering, they must have licenses to distribute water. Ela ngolwesihlanu kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eKapa. Sihlehlisiwe inkundla kaMantyi yasemzimkhulu isicelo sebheyile esikaZweliphansi Sikhosana ona-55 ubudala. uSikhosana ujongene netyala lokubulala unobhala jikelele we-ANC uSindiso Magaqa nowadutyulwa emzimkhulu ngo-2017. uSikhosana ubanjwe ligqiza lephiko lamatyala okubulala ezopolitiko i-Political Killings Task Team. Intatheli ye-SABC uSimphiwe Makhanya kunye nomthwebuli uSibu Mthembe banengcaciso Thevetshe. Uvelile ke enkantolo yeMantyi yasemzimkhulu umsolwa oneminyaka engama-55 omnumzana uZweliphansi Sikhosana ngecala lokubulawa kwaloyo owayengunobhala jikelele wophiko lwentsha lwe-ANC omnumzana uSindiso Magaqa ngonyaka ka-2017. Kuzokhumbuleka ukuthi uSikhosana ke lo sekungokwesibili eboshwa ngaleli cala. Okokuqala waboshwa ke ngawo unyaka u2019 nokwathi ke emva kwesikhashana umbuso wabeke noma sithi NPA yabeke seyithatha isinqumo sokuthi ke ilihoxise ke leli cala lakhe ngenxa eyokuthi ngaleso sikhathi ke umbuso wathi awunabo ubufakazi obanele ngaleli cala. Kepha ke njengoba eseboshwa kwesibili namhlanje umbuso utshele inkantolo ukuthi sewunobufakazi obusha obuqanda ikhanda obuzokwazi ukuthi bumnyamanise umnumzane uSikhosana netulo lokubulala loyo owayengunobhala jikelele we-ANC Youth League omnumzane uSindiso Magaqa. Angisuke kancane esithombeni ngicele uzakwethu uSibusiso Tembe atshengise umbukeli ekhaya ukuthi ngaphandle kwenkantolo bekwenzakalani njengalokhu ke beliqhubeka namhlanje leli cala noma ngathi ke singathi isicelo sokufaka ke ibhayili sakhe umnumzane uSikhosana. Sikuzwile ke namhlanje kushiwo enkantolo umbuso ukuthi sewukwazile ukuqoqa ubufakazi bokuthi ke obukholelwa ukuthi buzokwazi ukuthi bushishise ngempumelelo loyo obhekene ke naleli cala njengamanje. Kuzokhumbuleka ukuthi phakathi kwamacala athweswe wona umnumzane uSikhosana icala lokwakha itulo lokubulala, icala lokubulala kanjalo necala lokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Ukuzithemba okukukho okanye ukuzithemba okugqithisileyo ngumbuzo phambili. Njengoko ingxoxo yesizwe National Dialogue ukutsho iintsuku ezimbini ePitoli isondele kule mpelaveki. Nangona ikomiti eququzelela le ndibano iqinisekisa ukuba amalungiselelo ahamba kakuhle, izinto ezininzi zibonisa ukungathembani okukhulu malunga nenkqubo ejoliswe ekucwangciseni ikamva leli lizwe. NgoLwesihlanu kuza kuqalwa ingxoxo yesizwe iNational Dialogue eza kuthi inike uMzantsi Afrika ithuba lokujonga inkqubela phambili, ukulungisa iziphene kunye nokuphucula ilizwe. Amalungiselelo engqungquthela yesizwe avusa umnyele ngenxa yeendleko ezimalunga nezigidi ezingama-700 eerandi, i-700 million ukutsho, kwaye kwiveki enye phambi kokuba iqale ingqungquthela amaziko afana neThabo Mbeki Foundation namanye athe arhoxa. Noko kunjalo umongameli akazange atyhafe. The withdrawal of the foundations is not a train smash. The dialogue is going to go ahead. The people of South Africa want the dialogue to go ahead. Ikomiti elungiselela le ngqungquthela iqinisekisile ukuba zonke izinto zime ngobume. Over the last 4 days, so much was done compared to the past
several months. Inethemba malunga neli nyathelo. We have systems in place as NEDLAC to make sure that all costs associated with any project we are involved with are accounted for. Umongameli Ramaphosa uza kunika intetho yokuqala kwindibano yesizwe yentsuku ezimbini elindeleke ukuba iphele ngomgqibelo. Sibulele mawethu okusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu. Usuku benziwa. Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu lithe rholele ngamafu kwindawo ezininzi zelizwe njengoko sibona ekhona ke na 30% wamathuba emvula pha kwindawo eziseFreystata ukuhamba njalo kuyongena phaya eMpuma Koloni napha eLesotho ngokunjalo nakwindawo ezikumzantsi ntshona waphaya kwaZulu Natal. Ngomso ke mbukelisa bonto balisathe rholele ngamafu kwindawo ezininzi zelizwe esekhona ke na 30% wamathuba emvula phaya kwindawo ezisembindini welizwe kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya kwindawo ezikumazantsi kogqibeka phaya kunjalo nakwindawo ezikumantla waphaya eMpuma Koloni nakhona ke phaya KwaZulu Natal kuyaqhina phaya eMpumalanga silindele amathuba emvula angephi wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into ba noko kuthande ukufudumala kwindawo ezifana naphaya koKimberley nalapha amaqondo ebetha ku12 degrees lishumi phaya eBloemfontein ngokunjalo naseVryburg kuyaqhina koMahikeng kanti ke phaya ezibeleni koKomani kuyaqhina phaya koHewu eVetlisi phaya silindele u11 degrees thathisa amaqondo ngo16 phaya koGqunube koMonti eWilsonia phaya 17 eThekwini naphaya eMpangeni ngelixa esesibhozo phaya eMgungundlovu ukuba ke wena usePitoli lindela isixhenxe ngomso ke mbukelisa bonto bamaqondo pha kwimimandla esentshona athande ukuba phantsi sibona ke u14 othande ukubanda phaya eSutherland kanti ke naphaya eCalvinia ngo16 kodwa kaphinda thathisa amaqondo ngamashumi 20 eUppington ukuba ke wena useDiara nakhona lindela u20 degrees ngelixa eThoreni ngo19 eMakhanda ngo21 23 eMonti naseKomani kanti ke naphaya koMthatha silindele imozulu ephakathi ngo24 eGauteng kufudumale ngo28 phaya eLiphalale maniphele emehlweni nisale enhliziyweni kamnandi mawethu.